tubifurije kugira uwa kane mwiza cyane. La Gazzetta dello Sport rero ikaba yahaye icyubahiro ikipe ya AS Milan ndetse no guhikaze Ralf Rangnick akaba umutoza mushya cyane ikipe ya AS Milan ndetse akaba directeur technique rero akaba ikipe ya Milan ngo miratekereza idahagarara mu byukuri akazoza kayo. Ikaba ikipe ya AS Milan rero yamaze kujya muri bato mu gushakisha Sandro Tonali n'umusore ukina hagati mu ikipe ya Brescia, bakare bashaka kumukura muri Brescia rero mu Rwanda n'ikipe Inter Domira, uyu musore wa classe yo mu 2000. Mu gihe kandi ikipe ya AS Milan ikaba iri gushaka Patrick Schick rero ni intizanyo ya AS Roma mu ikipe ya Leipzig, bakaba rero bashaka kumuzana kuri attaque kabisa. Eske abari usasimbura Zlatan Ibrahimovic? Ikinyamakuru kiribaza. Tukivuga Zlatan Ibrahimovic reka twekeze mu cyamakuru Tutto Sport kikaba kitubwira ko rero uyu mugabo akaba yamaze gutangaza yuko azasohoka mu ikipe ya AS Milan. Zlatan rero ntago ajya yiburira mu magambo ye kabisa, akaba yahaye ubutumwa rero umutoza mushya cyane ikipe ya Milan Rangnick amubwira ngo twebwe turwanira umwanya wa mbere, ntiturwanira wa gatanu, ntiturwanira wa gatandatu, ibyo ngibyo bimenye. Zlatan kandi iyi ni interview n'umundi yanahaye rero DAZN akakomeje kubabwira ko rero ati ngiyewe ndi president wa Milan nkaba umutoza nkaba n'umukinnyi, ati nkora byose, atariko igitangaje AS Milan impembera kuba umukinnyi gusa, ati biri très négatif. Zlatan uri umukapo kabisa. Zlatan kandi banamubaje rero kubijyanye n'iyi video yagiye hanze mu byukuri ijyanye n'iyi foto uri kureba hanga akayisura nakari gusekana Cristiano Ronaldo. Akaba Zlatan yabisobanura neza cyane avuga ati rero ngiye nagiye gutera penalty, ati ngiye gutera penalty Cristiano Ronaldo atasakuza cyane abwira umuzamu Chesney ati ifata uwo ngura muzi, ati maze kuyitereka ati narendukiye ndamureba ati ndavuga nti reka nsekera akakana gatoya. Zlatan ni ibintu byose kabisa. Reka twekeze mu gihugu cya Espagne, ikinyamakuru Marca cyo kiratubwira ko Jovic no kugurishwa mu byukuri. Akavuga ati mu kijyanye na Playa Sport nta cyamari ikipe ya Madrid, ati yatsinze ibitego 2 mu minota 770 yose yahawe yo gukina, ati none tayari ari no muri riske zo kuba yaranduye na COVID-19, ati uyu nguyu mugurishe mukuranga uyu munyasaribi. Ikinyamakuru Sport cyo kiravuga ati namarira n'ibyishimo. Barcelona rero ikaba yatsinze ikipe ya Espanyol igitego kimwe ku busa, igitego cya Luis Suarez cyamanuye ikipe ya Espanyol mu cyiciro cya kabiri. Anako kandi iki kinyamakuru kinakomeza kitubwira uburyo Ansu Fati ndetse na Paul Lozano bahawe amakarita y'umutuku kuri iyi match. Ikinyamakuru L'Equipe mu gihugu cy'u Faransa cyo cyatubwira ko Paris Saint-Germain abayobozi bayo nta kindi bari gutekereza no kugura abakinnyi bose bari forume mu gihugu cy'u Faransa, no kuvuga ngo baba Faransa cyangwa se bari forume mu Faransa. Bakarero kubwiyo mpamvu Paris Saint-Germain ikaba iri gushaka rero Babacar Kamara mu defenseur y'ikipe ya Olympique Marseille, bakaba banashaka kandi Ismaïla Benacer w'ikipe ya AC Milan, bakanashaka Tanguy Ndombele w'ikipe ya Tottenham Hotspur ndetse n'umusore Fetou Mawassa akaba akeneye ikipe ya Rennes inyuma ku ruhande rw'ibumoso. Rero aba nibo basore target kabisa ikipe ya Paris Saint-Germain muri isama. Twekeje mu gihugu cy'Ubwongereza, Daily Express kabiri guha icyubahiro David Silva mu byukuri ivuga ati uri umure jande. Na magambo rero ya Pep Guardiola nyuma yo kuramaza gutsinda ikipe ya Newcastle ibitego 5 ku busa. Mu gihe kandi ikinyamakuru Daily Express kitwereka Liverpool igenda itera urutambwerekeza kuri record yo kuba yakubita amanota 100 kurenga. Ikinyamakuru Demira cyo cyane agarutse cyane ku maresita yose rero ya makipe nk'uko bibona, bakarero baduhereza resita zose mu byukuri. Man City yatsinze 5 ku busa ikipe ya Newcastle, Brighton itsindwa 3-1 na Liverpool, mu gihe West Ham yatsinzwe na Burnley igitego kimwe ku busa, mu gihe Sheffield yatsinze ikipe ya Wolves igitego kimwe ko sakabesa. Ikinyamakuru Demira kikaba cyagarutse ku magambo ya Jose Mourinho muri press conference ku munsi w'ejo ategura match afite ikipe ya Bournemouth. Akarero Mourinho yavuze ati ntaga byumva mu byukuri uburyo bahana Eric Dyer match enye ndetse bakamuca 40,000 by'ama pound kabisa. Akarero uyu musore agomba kuzagaragara kuri match ya nyuma ya shampiyona. Ibingiye bere bivuye hehe? Ni nyuma yuko Eric Dyer yaje kuba batsindwa n'ikipe ya Norwich muri FA Cup mu kwezi kwa gatatu, hanyuma azamuka muri stand gushamirana n'umufana wari uri gutuka brother we witwa Patrick. Hanyuma Eric Dyer abibona nabi cyane kabisa, umujinyura mwuzura cyane azamura karere kujya gushamirana n'umufana, akaba Mourinho rero ni ubiguyemo mu byukuri. Ikinyamakuru Daily Mail cyo kikaba kigaruka kuri Paul Pogba rero wamaze gufungura ibiganiro ndetse n'umwagent we Nora akaba atangiye kuganira n'ikipe ya Man United direct ko mwongera amasezerano. Contract ye irarangira 2021 ariko afite munsi yo kongeraho undi mwaka umwe bikajya 2022, hanyuma rero bashaka gusinya indi contract rero yo kongeza amahanga kabisa. Uyu mugabo mbibutsa ko ikinyamakuru Daily Mail kiratwereka ko Pogba ahembwa 290 by'amapaundi ku cyumweru, byose hamwe akaba ari umushahara wa miliyoni 7,750 ku mwaka, hakiyongeraho image za miliyoni 2,850 ku mwaka, hakiyongeraho na bonuses yo kuba ari loyal ikipe ya Man United ariko sha miliyoni 3,780 kapo.
Daily Mail kandi iratwereka umusore w'ikipe Arsenal witwa Eddie Kent yahawe ikarita y'umutuku ejo ndi banganya n'ikipe Leicester City igitego kibe kuri kimwe. Arsenal ikaba yagiye kujurira rero kuri ikarita y'umutuku. Ikinyamakuru The Sun kandi kiragaruka ko Premier League uyu munsi baraza kutubwira itariki Mercato igomba gufunguriraho, ariko bakaba bifuza ko yafungura ku munsi wo kuwa mbere w'iki cyumweru kigiye kuza, hanyuma Mercato ikagenda igazafunga ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 10. UEFA yo ikayifuza ko Mercato ku mugani burayi yarangira ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 10. Reka turere icyemezo bari bufate abayobozi ba Premier League, nubwo bifuza ko yafungurwa kuwa mbere y'icyumweru gitaha, ariko nta kipe yemere gusinyisha umukino. Bitemeye kumvikana byose bikarangira, ariko umukono ku masezerano y'umukinnyi bakamupresenta byose bikazaba biba nyuma y'uko shampiyona zabirangiye kuri 26 z'ukwezi kwa 7. Ikinyamakuru The Sun kandi cyatubwira ko amakipe muri Premier League yifuza yuko hakomeza kubaho abakinnyi 5 basimbura sezitaha. Ubwo ibyo baraza kubyigaho bafatanyije na FIFA, turazareba ikizabivamo. Ikinyamakuru The Sun kandi kikaba cyatubwiye inkuru yuko Ozil yiteguye rwose gusohoka mu ikipe ya Arsenal, akaba amaze kubwira inshuti ze za hafi ko yifuza kujya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se mu gihugu cya Turkiya, ariko akaba agomba kubanza kurangiza amasezerano ye n'ikipe ya Arsenal iyi sezo ya 2020-2021 ikarangira. Ozil ntashaka kumva umuntu umubwira ngo asize 350 by'amapaundi ku cyumweru Arsenal muhembe. Guys, mugire wa kane mwiza cyane, Imana ibarinde.